Hinuktok sa ta, lata, crispy pata, kay maor may makaya. Kita estudyante ray nakasabot sa ingon ani nga sitwasyon kay naay pa isuugda nga research congress ug naligo punta sa stress. Ato na to sa maayong buntag karong adlaw bay no. Kay nabunutan na ta sa rapport kay mo apel tag research congress ug yugi ko ninyo kay mo apel tanan unsa di mo sayon kay na busy kay nang research tra. Bangar nga tabay. Sugdan sa lakaw padung sa atong kabaw kay gwapo dig mo kaon tarog kinilaw. Automatic condition kay motor bay, lingi sa wala, lingi sa too, aw larga na ta diretso. Ikan sa permira, segunda tresira, ang sunod wa tana. Mo na magaingon tas nung kinabuhi bay nga mura na yung paliya, ni sabay manon sa atong pamahaw nga di man ta ni bahaw. Automatic na nabay nga to nang imnan og pinakalaming nga tubig ni Auntie Birna. Atong balikan ang agenda sa research bay, wa jud ko kakitag researcher bay nga wa nakatilaw og hinuktok samot na me katulor mi kabuok nga nakakauban pa jud sila nako bay nga way saktong utok pero naning kamot pud ko oy kahoy misaka segunda ta diri sa binyo bay para sugdan atong depensa pero agi sa tag picture usa magsugod ang tanan para daw largo sa kagulanan bitaw bay di man ka angay mag-uol bay basta kabalo lang ka sa inyong gibuhat nya kay lahi po imong gibuhat ay isa ra maingon ako nimo ana bay makabughat diri may nakaingon bay nga may pagidulan ning basketball kay napadidto ang sure nga depensa mong makaingon na lang pud tawa nga o kanis lang sayo pupili nga magabagiitan magidong napilian ug sa tinuod bay ako gining giampo ang research nga magatunong tagkauban nga saktong utok saktong paningkamot kay lisod na atong kaugmaon malimuot sa tanan guro estudyante tibuok kalibutan bay pipilar siguro ang ginahan aning research pero mao na importante tanan bay kay dili mo dagan ang barko kung walay battery ang remote pero bilib kay cause in trip tubod college bay kay nakabuhat gid silang finished product kung nakabuhat pa gid ta silang daghan ana bay makatilaw pa gid unta ko di ba bay importante gid kayo ang research maski sigip kag pa-revise print balik na pod revise na pod ana magyud ang cycles kinabuhi kani pod silang mambay nga nitabang para balampos man ning research pero unsay nakaon na mo gadula-dula ra na grow a garden magtanom ra taon saon pag sa kurso kanang easy round ta ba. Good luck, future. Future nimo. Subida ubos kay maniudto kay wa pa ta nahuman didto. Kaon tag Mayo bahalag Hunyo na ron. Wa pa gani sulod atong utok di pa ta mo kaon mo na resulta sa mga matay tok. Maong kamo diha kaon aron di makatok pastilan antidolor. Pagpatag sa alas 5 sa kapunon kami gibati ng kagutom. Kay padong na gyud ang among gihulat kay humana sa 4th floor ang oral. Kami na pod diri sa ground floor ang sa poster ampo latag siguro anay okay ra ang tanan pero sakto man tag dipinsa di na ta matingala kung magkaubo man gani tag talagsa kay si ma'am nga atong ibala. Di ba bagti kaayog diri nasugdan ang tanan ug ang resulta makaguba sa katilingban. Ay makaguba day sa nawong kay wa nay pangutana ang tanan. Yay! Kanimo ipaldo, nakita na gyud ang tumoy sa kinatumyan. Nagpasalamat yun sila nako kay nakaaswat sila classmate para isabay sa graduate. So I invite you to all to eat our house because yesterday and tomorrow morning is my graduation day, okay? So thank you for the listening. So we are the research title for today's video.